Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi n wass n letnin, 24 yebrir 2023, anda i wen-id-nhegga yiwet tḥawact ara wen-id-nqeddem s lferḥ d ameqqran, akken nwulef mkul ass ɣef 9 alamma neɛya. Ma ttuɣ neɣ ma ttuɣ, ad d-nini ma ttuɣ, ur wen-id-nniɣ ara ṣaḥa lɛid-nwen, ad wen-t-id-iniɣ, ad t-id-ɛiwdeɣ, ṣaḥa Remḍan-nwen, win t-yuẓamen, bien sûr. Aql-aɣ nuɣal-d i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi yiwet tḥawact isallen, ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ad d-nawi diɣenni ɣef yidles, aṭas n leqdicat i d-yettwiheggin i tama ar tayeḍ, dagi ɣur-neɣ, même berra, ad d-nawi fell-asent, ad d-nawi diɣenni ɣef terbaɛt n Uqbu yettheggin timlilit-ines, les quarts de finale, ara d-yilin ass n 28 yebrir akini 2023, tessaweḍ-d ɣer niveau-yakini, les quarts de finale, la JSK télimini, akka teẓram, télimini-tt terbaɛt n Skaf Lexmis, ma d Aqbu atnad ça carbure bien. Ad nuɣal ar wayakini, bien sûr. Qqimet-d yid-neɣ ihi, ad nebdut ɣef la JSK, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, anda akken teẓram tesɛa timliliyin n leɛḍil, gar-asent timlilit tamezwarut n leɛḍil, ad turar, donc, ad turar ass n, donc, ass n xemsa, ass n lǧemɛa i d-iteddun, lǧemɛa ar zdat, ass n lǧemɛa i d-iteddun, 5 mayu, dakini deg unnar umenzu n novembre. Ad d-nini kan, la Ligue de football professionnel tessufeɣ-d yiwen ulɣu anda d-tefka le programme n trebbuyaɛ ara yuraren des matchs en retard, gar-asent la JSK, tenna-d tegzem ṛṛay nettat akk d iselwayen n trebbuyaɛ belli alamma ɛeddan akk les matchs en retard d wamek ara kemmlen la compétition. La compétition tessaweḍ ɣer wass wis 22. Donc, timlilit n wass wis 23, anda la JSK ad d-terzu ɣur-s Lmuludya Wehran ar dakini ɣer unnar umenzu n novembre. Timlilit-nni ur tsil ara, ama kfant akkit temliliyin akini n leɛḍil, tamezwarut JSK akked l'USMA ad d-tili ass n lǧemɛa, akka wen-t-id-nniɣ, 5 mayu. Umbeɛd ad programmi la Ligue de football, ad programmi timlilit n Xencla akked JSK, anda ara terzu la JSK, ad turar ilmend n wass wis 19 tilɣuɣa, umbeɛd ad d-terzu Lbeyyeḍ ar dakini ass wis 20, donc match en retard la 20e journée, ad d-terzu Lbeyyeḍ ar dakini. Tenna-d la LFP ilaq ad texdem akkagi bac ad d-tbin une meilleure visibilité akk i trebbuyaɛ. Tin ara yuraren le podium ad tẓer ɣef wacu ara tebnu, tin ara yuraren la relégation ilaq ad tẓer diɣenni amek ara tqabel timsal. Donc, ama fukent akkit temliliyin-agi n leɛḍil d wamek ara tkemmel tilɣuɣa, akka wen-id-nniɣ, tilɣuɣa i yessawḍen ar wass wis 22, mazal-d sebɛa temliliyin, donc, ara d sebɛa les journées, à partir de la 23e journée, voilà d acu i d-yeffɣen sɣur la LFP. Ma d la JSK, donc, tella-d la reprise les entraînements iḍelli tameddit, deg yiḍ, ma nezmer ad d-nini akkagi, deg yiḍ, dagi deg unnar umenzu novembre, anda, ɛla ḥsab ttṣawṛ i d-yeffɣen, ur d-iban ara Milud Ḥemdi, le coach, qqaren yerza ar Fransa, d lɛid, d leɛwacer, c'est normal, ad iruḥ ad iɣafer imawlan-is, ad iɣafer arraw-is ɣer dihina, dihina netta tamɛict dihina. Donc, d-iban ara, akken ur d-iban ara, aṭas n wid i d-yeqqaren dayen tetteddu la JSK ad tefsex, ad tefsex leɛqed-is yid-s, imi netta, xas heddren les supporters bɣan ad yettixer, aṭas, lketṛa n les supporters bɣan ad yettixer bac ad yeǧǧ amkan imahat i Rabaḥ Ben Ṣafi, imahat ad d-yuɣal, neɣ ad d-awin abɛaḍ nniḍen à la place-ines. Meɛna akken teẓram, diɣenni, il faut se rendre à l'évidence, akken qqaren s trumit, ur tezmir ara la JSK ad d-tawi asleɣmay nniḍen wis rebɛa i la même saison. Donc, obligé, soit tkemmel yid-s, soit ad iwexxer kan de côté, ad yeqqim, ad tt-iṭṭef wayeḍ. Imahat d Ben Ṣafi, aṭas n wid yettreklamin bac ad yuɣal d Ben Ṣafi, ad iruḥ d netta ara iqablen, donc ara iqablen timsal. Ladɣa imi ara nẓer Ben Ṣafi terbeḥ yes la JSK sin les matchs i coachi, donc am akken tesɛa zzher yid-s la JSK. Donc yezmer lḥal, yezmer lḥal, xas akken Ben Ṣafi atan diɣenni ixeddem yiwen n leqdic, l'équipe la réserve attan tessaweḍ, l'équipe la réserve tessaweḍ ɣer les quarts de finale, ad turar ass n 2 mayu yakini, nettat akked Lmuludya n Lezzayer deg unnar n Ǧilali Bunɛama di Bumerdas. Voilà, la JSK, donc, tessaweḍ ɣer les quarts de finale, la réserve, hein, la réserve, les seniors dayen ɛeddan, ḥerqen tikarṭucin-nsen. Ad turar, umbeɛd, bien sûr, ma tɛedda les demi-finales, ad ilint tlata temliliyin nniḍen, Celɣum Lɛid akked l'USMA, Paradou akked CS Constantine, Sṭif akked CRB. Donc, yezmer lḥal, tarbaɛt la réserve, nettat ad d-tawi iman-is akken i tlaq. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef wayakini. Ass-akini ur d-yeffiɣ ara kra n ujdid di la page officielle n la JSK, menɣir amulli ameggaz i Axrib Leḥlu, akken teẓram, d yiwen umyurar yesɛan, iḥercen, yetturaren mliḥ. Donc, rran-as-id, qeddmen-as-id amulli ameggaz neɣ un joyeux anniversaire di la page Facebook n la JSK, ula d nekkni ad as-nini amulli ameggaz i Axrib Leḥlu, ilulen ass n 24 furar 2005, yetturar netta lḥaqiqa la catégorie U18. Ad d-nesmekti kan di 16 ɣuct i iɛeddan, yestenya yiwen leɛqed la JSK, xas akken qqaren-ak lqanun ur yesmiḥ ara yakini, mi yestenya lqanun, yestenya yiwen leɛqed d la JSK n 4 snin, ad yeqqim 4 snin di la JSK. Leḥlu Xrib, bien sûr, c'est normal, ad tebɣu la JSK, ad tejmeɛ, donc, ad tejmeɛ le plus longtemps possible, mais ma yeḥrec, bien sûr, ad t-awin. D'ailleurs, heddren iḍelli, yeffeɣ-d lexbar iḍelli, s iḍelli, mi yetturar la JSK akked l'Espérance de Tunis, yeffeɣ-d lexbar ɣef Buɛali akked Uqasi, anda l'Espérance de Tunis ḍemɛen imahat ad ten-awin ɣur-sen, imi ten-walan amek i yuraren, ladɣa contre l'Espérance de Tunis, JSK contre l'Espérance de Tunis, ɛǧeb-asen amek i tturaren, yezmer lḥal, yezmer lḥal ad ten-awin, voilà, d acu i nezmer ad d-nini, xas akken Buɛaliya mazal le contrat-ines neɣ leɛqed-ines alamma 2025, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, voilà, d acu ara d-nini, la JSK nniɣ-awen teqqel les entraînements, tura ad theggi timlilit tuɣalin, nettat akked l'Espérance de Tunis deg unnar n Rades di Tunes, ass n 29 yebrir akini. Akken teẓram, texṣer dagi deg unnar umenzu n novembre, yiwen yiswi ɣer ulac, ass n 21 akini, donc, yebrir, texṣer dakini, malheureusement, yiwen yiswi ɣer ulac. Meɛna yiwen yiswi, c'est un but piège, même et pour l'Espérance de Tunis. Axaṭer ma tewweḍ ɣer dihin, tewwi-d un but, la JSK, ma qqimen match nul, donc, le but-nni, ma txedmem match nul dihina, le but il compte double ma yella fuken match nul. Voilà, d acu ara d-nini, ilaq ad terbeḥ dihina diɣen, bien sûr, ilaq au moins deux buts ara terbeḥ dihina, umbeɛd dinna ad yeɛreḍ l'Espérance de Tunis ad d-égaliser. D acu i d-yeffɣen ass-akini deg isallen, d tirza i yexdem lwali n Tizi Uzzu, Ǧilali Dumi, ɣer wennar ajdid n 50000 imekwan n Buxalfa, i d-tettwalim akka dakini ɣer deffir-i, anda Ǧilali Dumi, ɛla ḥsab la page Facebook n la wilaya n Tizi Uzzu, tenna-d belli ça va, leqdic n lebni usenfar akini yetteddu akken iwata, winna-d, tenna-d le commentaire i d-xedmen di la page Facebook n la wilaya, nnan-d belli projet akini ad ifak, ur yettɛeṭṭil ara ad ifak, s taɛrabt nnan-d في أجل تسليم هذا المشروع قريبا. قريبا، meɛna-s qrib. Voilà. Ad nkemmel kan dɣa imi d-nebder la visite lwali ɣer wennar n Buxalfa. Yerza diɣen lwali ɣer Buzgan, akka d-tettwalim dakini. Dinna yella usenfar n lebni, donc, n l'hôpital, sbiṭar n sin imekwan di Buzgan, deg Muɣlawen, Muɣli Tɣara. Donc, atan, normalement, ula d dinna asenfar yetteddu akken iwata. Qrib yettavansi, qrib ara, mais yavansi aṭas le projet akini, la région de Buzgan tuḥwaǧ, bien sûr, tuḥwaǧ mliḥ, tuḥwaǧ mliḥ le projet aki ad ifak. Voilà, d acu i d l'essentiel, l'information akkagini factuelle n wass-akini. D acu kan i bɣiɣ ad d-iniɣ diɣenni, ayen yeɛnan isallen n wedles ass-akini, imahat ad d-nawi kra isallen n wedles i d-yeffɣen, ladɣa, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ anda rriɣ uqbel, neɣ uqbel ayakini, donc, uqbel, dɣa ad d-smektiɣ, teɣli-d l'affiche dakini, Buɛaya Kusayla, netta ilul ass n 14 meɣres 2001 di Ɛin Lḥemmam. Lkuntra-ines yetteddu arma d ass wis 6 n ɣuct 2025. Uqasi diɣenni yestenya lkuntra-ines, ilul ass n 8 yulyu 1996 deg Ɛeẓẓugen. Lkuntra-ines yetteddu arma d qabel ɣuct, ass amenzu n ɣuct 2024. Voilà. Ad uɣaleɣ, uqbel ad nkemmel, donc, Aqbu, Aqbu, anda ttheggin dihina deg Uqbu, c'est la mobilisation générale. Bɣiɣ kan ad d-ssekneɣ belli ssufɣen-d la page Facebook n Uqbu, ad d-qqar belli les billets, le match, l'Olympique Aqbu, l'USM Khanchla, aten-ad wejden di le siège du club, rrif la mairie, rrif, donc, tɣiwant n Uqbu. La tribune A, prix 300 dinars, 30000, c'est pas cher pour voir Aqbu. Ad nini kan diɣenni, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Timlilit akkin n Uqbu akked l'USM Xancla ara d-yilin ass n 28 yebrir ɣef 3 n tmeddit, d yiwet temlilit ara d-iɛeddin di tiliẓri, di tilivizyu. Pour le moment, ur neẓra anta, xaṭer il y a six chaînes waqila, publiques, bien sûr, six chaînes publiques, ur neẓra ara ma yella d tamezwarut neɣ d tis snat, ad nwali neɣ la quatre, yezmer lḥal la quatre asmi ara d-yaweḍ wass-nni, bien sûr, ad d-nawi fell-as. Voilà d acu ara d-awiɣ, is ara nfak deg wayen yeɛnan adal. Ad uɣaleɣ kan, donc, ɣer yidles, ad nfak kra isallen deg yidles. Tamezwarut, ad d-tili rreḥba n udlis n Mulud Mɛemmri ass n 27, 28, 29 yebrir akkin-nni deg At Yenni. La troisième édition, ma tebɣam ad terzum ɣer dihina, donc, ar At Yenni, neɣ Bni Yenni, anda heggan-d leqdic akkin-nni, taɣiwant n At Yenni, neɣ Bni Yenni, tanemhalt n yidles, l'APW n Tizi Uzzu, l'auberge jeune, akked tiyaḍ, akked kra n tamiwin nniḍen. Ad d-nini kan, bien sûr, timlilit akkin-nni neɣ rreḥba akkin-nni, le salon du livre akkin-nni, ad d-yili d tajmilt i temyarut neɣ l'écrivaine Djuhar Aḥmis. Dima deg wayen yeɛnan adles, ass n 28 may alamma d ass amenzu n juin, normalement, ma ur ɣelṭeɣ ara, neɣ ur ẓriɣ ara amek i t-id-xedmen akka, ad d-tili la salle polyvalente n Tizi Ɣennif, la quatrième édition du festival de la chorale. Ma tebɣam ad terzum ɣer dinna. Di Fransa, normalement, d Rabeḥ Ɛaṣma ara ixedmen yiwen uɛeẓẓer s ccna ɣef ass n 6 may ɣef 8 n yiḍ di le Zénith de Paris. Meɛna uqbel aya, tzemrem ad terzum ass n 27 yebrir ɣer uxxam n Berbère Télévision, anda ad t-id-temlilem, ad d-temlilem Rabeḥ Ɛaṣma, u ad d-taɣem, donc, les CD akked les billets, donc les CD ines, ayen yeɛnan ccna-ines, u diɣenni les billets bac ad d-tḥeḍrem aɛeẓẓer-agi n ccna ara d-yilin di le Zénith de Paris à 20 heures le 6 mai. Voilà. Tzemrem ad terzum balak la page Facebook n Berbère Télévision, anda ad d-twalim amek ara d-réservim, bien sûr, ɣef le concert akini n Rabeḥ Ɛaṣma. D waki win i d-ḥawceɣ ass-akini. Walaɣ dihna les top chat, llan wid i d-ikecmen. Yeɛla Seklawi yenna-d azul a Dda Muḥend, ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa lɛid-ik wi kečči, ṣaḥa lɛid-nwen akken ma tellam. Yenna-d merci pour ces, moi je suis pour Ben Safi, son retour à la JSK, il a prouvé. Yeɛla Seklawi toujours, yenna-d joyeux anniversaire pour Leḥlu, Axrib, bien sûr. Yenna-d moi, Dda Muḥend, je préfère la JSK abandonne la Coupe d'Afrique des clubs champions pour qu'elle se concentre au championnat. Voilà, tanemmirt-ik, ils vont jouer quand la Coupe d'Algérie? Le 28, a Yeɛla. Le 28 ara uraren, enfin, du moins pour Aqbu, le 28 ara uraren la Coupe d'Algérie. Les quarts de finale, bien sûr. Yenna-d diɣenni ula d Karim Xelfawi va chanter ici en France, u melmi d-yeffeɣ lexbar-is akkagi avec plus de précision, bien sûr, ad d-nehder fell-as sans problème. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.